Syuting video dari Rewind Indonesia di tahun 2024 menyisakan banyak sekali kegaguman, di mana ada salah satu bisa dikatakan sebagai seorang yang berpartisipasi dalam terlaksananya acara Rewind Indonesia. Putri sedang syuting, di mana Putri sebagai buka membawakan lagu Loneliness ciptaan sendiri dengan mengenakan outfit yang begitu memukau, begitu cantik. Dan yang menjadi takjubnya seorang peserta tersebut adalah bahwa suara waktu Putri sedang latihan dan suara di rekaman sama pemirsa, tidak ada perbedaan. Dalam arti kata Putri suaranya memang sama seperti ketika mendengar di rekaman. Jadi asli, no lip sync. Ini bisa dibuktikan dengan begitu powerfulnya, begitu merdunya, begitu jelasnya, bening, merdu, semua sudah didengar oleh netizen tersebut yang ikut sebagai penyelenggara Rewind Indonesia, dan membuat seorang tersebut merasa takjub dengan suara daripada Putri. Iya, jangan langsung ini yang Ya, kita tahu bahwa hasil kerja keras tidak pernah mengkhianati hasil. Selama ini Putri selalu memoles suaranya dengan latihan, dan hasilnya banyak sekali bisa kita lihat kemajuan dari segi teknik, kemajuan dari skill memainkan alat musik, semua Putri bisa. Jadi tidak salah untuk mengagumi seorang Putri, karena memang seorang Putri Aryani yang dilihat adalah suara, penampilan yang tidak pernah mengecewakan para penggemar, apalagi yang sudah melihat langsung di panggung, bagaimana yang di rumah hanya melihat di televisi saja, tetapi merasa takjub, merasa terpukau dengan penampilan sang superstar belia yang akan menjadi diva musik dunia suatu saat nanti.